דער תפארת שלמה אין פרשת בלק זאגט אז די טענות וואס אז די אייבערשטער האט פארקויפט, די אייבערשטער האט געגעט עס פון די טענות פון די יצר הרע, ער וויל כאפן א מענטש אין זיין נעץ, זאגט מען, ער האט דאך שוין געזינדיגט אזוי פיל, דער אייבערשטער וויל נישט זיין עבודה, אויף דעם דארף מען ענטפערן אזוי ווי די גמרא זאגט דא, דער מכירה, דער גירושין was temporary כלפי כלל ישראל, אבער דער אייבערשטער ווארט און קוקט ארויס אז מען זאל תשובה טון, ממילא יא, איך דארף דווקא יא טון מצוות כדי צו קענען צוריק קומען צום אייבערשטן. אין קעלן איז געווען א גרויסע רשע וואס די גאנצע שטאט האט געליטן פון אים, צו א מסור whatever it was, אבער די גאנצע עולם האט געליטן דערפון, און איינמאל זיין הויז, זיין גאנצע פארמעגן איז געווארן אפגעווישט, געווען א פייער און אלץ איז געבליבן אפגעווישט. די סבא פון קעלם, דער אלטער פון קעלם איז ארויסגעקומען מיט א מורא'דיגע twist. ער האט געזאגט פונקט פארקערט ווי אזוי מענטשן האבן געטראכט, אז כנראה האט מען זיך נישט מייאש געווען פון אים אין הימל. די אונז האבן זיך שוין אלע מייאש געווען אז ער גייט תשובה טון, אבער די פאקט אז דער אייבערשטער deal ט נאך מיט אים און געבט נאך עונשים פאר אים, ווייזט אז דער אייבערשטער ווארט נאך אפילו אויף דעם מענטש, האפט נאך דער אייבערשטער הלוואי הלוואי זאל ער צוריקקומען, ער זאל תשובה טון. סאו תפארת שלמה אין די רמזי פסח זאגט אז די נאמען פון פסח איז מרמז אויף א לשון פון דילוג, פון שפרינגען, פון פסיחה, פון איבערהיפן, דער אייבערשטער שרייבט אז דער אייבערשטער איז מעביר על מידותיו, און מעביר עיניו מראות ברע, דער אייבערשטער קוקט נישט אויף די עבירות, מכל פשעים ומעללים רעים שעשה האדם, פון וואס דער מענטש האט נאר געטון, ער קוקט נישט אויף דעם, ער איז מקבל די מצוה וואס א מענטש טוט אין פסח ברצון ובאהבה, און ס'איז א special opportunity אזוי ווי מ'זאגט אין ארץ ישראל, ס'איז א מבצע, ס'איז א special opportunity וואס איז נישט כדאי צו פארפאסן. רבי דוד שמואל האט געזאגט אז קען זיין פארדעם הייסט עס זמן חירותינו, ווייל ביי די יום טוב קוקט די אייבערשטער, ער קוקט נישט אויף די עבירות, אונז ווערן מיר כאילו באפרייט פון די עבירות, we're not looking on it. און סתם אריינצולייגן א משל אין היינטיגע צייטן, imagine איינער וואס שלעפט א twenty four wheeler fully loaded מיט שווערע שווערע זאכן, ער try ט ארויפצוקריכן א בארג, ס'גייט נישט. זאגט מען, you know what, you could unload, לאז די trailer דא, דו קענסט ווייטער פארן. אין א מינוט unload ט ער די trailer און ער איז אינגאנצן אויבן. די זעלבע זאך פסח קען מען אפווישן די עבירות און גלייך ארויפפארן און צוקומען ווי מען דארף אנקומען.